Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитес ҫулхи хысна 63 миллиард тенкӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем 2020 ҫулти бюджета ырларӗҫ. Раҫҫей тӗп прокуратури кӑҫал регионсене ҫичӗ прокуратура ҫурчӗ тума федераци хыснинчен укҫа уйӑрнӑ. Вӗсенчен пӗри Комсомольски районӗнче хута кайрӗ. Машина лартмалли тӳлевлӗ вырӑнсем ытларах пулӗҫ. Анчах хӑшӗ-пӗринче тӳлевсӗр лартмалли вӑхӑта тӑсӗҫ. Паян депутатсем Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессине ирттерчӗҫ. Улттӑмӗш пухӑвӑн 36-мӗш ларӑвӗнче пухӑннисенчен нумайӑшӗ хӑйсен сассине парса Чӑваш Енӗн ҫитес ҫулхи хыснине йышӑнчӗҫ. Хальхинче те Чӑваш Ен хысни ларури тӗп ыйтусенчен пӗри. Ӑна Чӑваш Енре пурнӑҫланакан 21 патшалӑх программине тӗпе хурса йӗркеленӗ. Ҫитес ҫул вӗрентӳ тытӑмне аталантарма 16 миллиард тенкӗ ытла яраҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗнче 4 миллиард ытла тенкӗлӗх ӗҫсем пурнӑҫланмалла. Нухратӑн пысӑк пайӗ социаллӑ тытӑма вӑйлатма та кайӗ. Бюджет йышӑнасси ку ыйту питӗ кӑткӑс, питӗ йывӑр, мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм халӑха тивӗҫтерме, пӗтӗм ыйтӑва татса пама питӗ йывӑр. Анчах та чи мала лартса, чи кирлӗ ыйтусене мала хӑваларса ӑна укҫа-тенкӗпе майлаштарасси, хайлаштарса пырасси, паллах, паянхи кун пулса пырать, мӗншӗн тесессӗн бюджетӑн пурлӑх енӗпе хушса пыракан бюджечӗ те тулӑх тухӑҫлӑхӗ енӗпе те, расхочӗ енӗпе те, тӑкаклас енӗпе те вӗсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ. Ҫав шутрах ҫак кӑтартусем, ҫак цифрӑсем хӑпарса пыраҫҫӗ. Ҫак савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн федераллӑ проектсенче хутшӑнса пирӗн республика чӑнах та пысӑк ӗҫсем туса пырать. Бюджет ӗҫлет, бюджет халӑхшӑн тӑрӑшать, халӑх патне ҫак укҫа-тенкӗ ҫитсе пырать, халӑха савӑнтарать. Депутатсенчен нумайӑшӗ хӑйсен сассине парса Чӑваш Енӗн ҫитес ҫулхи хыснине йышӑнчӗҫ. Вӑл 63 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Анчах тупӑш ӳссен ӑна улӑштарма та пултарӗҫ. Чӑваш Енри ял тӑрӑхӗсене тирпей-илем кӗртме миллиард ытла тенкӗ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗнер алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ҫапла ҫитес ҫул республикӑри 119 ялта ырӑ улшӑнусем пулса иртмелле. Унсӑр пуҫне Хӑтлӑ хула наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 350 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Пӗтӗмӗшле миллиард та 850 миллион тенкӗ. Асӑннӑ нухратпа мӗн тӑвассине строительство министерствинче район тата хула пуҫлӑхӗсем сӳтсе яврӗҫ. Хӑш урама юсаса ҫӗнетмелле, ӑҫта ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтармалла, ачасене вылямалли вырӑн йӗркелемелле е спорт лапамӗ тумалла. Пӗтӗмпех халӑх сӗнӗвне шута илсе йӗркелӗҫ. Ҫавӑн пекех патшалӑх укҫипе социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫуртсем патне пыракан тротуарсене хута яма май килӗ. Кирек епле ӗҫе те пурнӑҫа кӗртме тытӑниччен муниципалитет пӗрлешӗвӗсенчи комиссисем урамсенче инвентаризаци ирттерӗҫ. Проекта хатӗрлесе экспертиза витӗр тухсан палӑртнине пурнӑҫа кӗртме нухратӑн 5 процентне вырӑнти бюджетран, 1 процентне халӑхран, ыттине патшалӑх хыснинчен уйӑрӗҫ. Ҫапла нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен проектсене хатӗрлесе ҫитермелле. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗччен вара контракт ҫирӗплетмелле. Унсӑрӑн нухрата ытти муниципалитетсене уйӑрса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков. Комсомольски районӗн прокуратуринче тӑрӑшакансем паян ҫӗнӗ ҫурта куҫрӗҫ. Саккун пурнӑҫланнине тӗрӗслесе тӑракансем халӗ мӗнле условинче ӗҫленине Алексей Зотиковпа Игорь Зверев кайса курчӗҫ. Малтанах вӗсем банк ҫуртӗнче, кайран суд ҫуртӗнче хӗсӗнкелесе ӗҫленӗ. Кунашкал лару-тӑру ӗҫре те чӑрмав кӳркеленӗ. Раҫҫей тӗп прокуратури кӑҫал регионсене ҫичӗ прокуратура ҫурчӗ тума федераци хыснинчен укҫа уйӑрнӑ. Вӗсенчен пӗри Комсомольски районӗн прокуратури пулнӑ. Ӗҫсем ҫу уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Ӗҫ мӗнле пынине видеокурав урлӑ Чӑваш Енре кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршывӗпех сӑнаса тӑма май пулнӑ. Паянхи савӑнӑҫлӑ саманта та онлайн-курав витӗр пӑхма май пулчӗ. Ҫурта раштав пӗрремӗшӗччен купаласа пӗтермелле пулнӑ. Кунта вара купаласа кӑна мар, ҫуртри шалти ӗҫсене те пӗтернӗ. Ырантанпа халӑха йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакна каласа хӑвармалла, халӑх питӗ тахҫантанпах кӗтнӗ ӗнтӗ. Ҫакӑ ӑшӑ та ҫутӑ ҫуртра малашне те яланхи пекех кунта пурӑнакансен тӗрлӗ ыйтӑвӗсене саккунпа килӗшӳллӗн пӑхса тухса татса парӗҫ. Ҫӗнӗ ҫуртра кашни прокуратура ӗҫченӗ валли уйрӑм пӳлӗм хатӗрленӗ. Канашлусем, семинарсем ирттерме ятарлӑ зал пур. Малтанхи евӗр Шупашкара кайса вӑхӑта заямалла мар, вырӑнта ларса видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнма та пӗтӗм майсем пур. Ҫакӑ ҫӗнӗ ҫурт вӑл, чӑнах та, Комсомольски салине ҫӗнӗ хӑт кӗртет, илемлӗ, питӗ капӑр ларать. Ҫавӑнпа усӑ курса эпир ытти ҫуртсене ҫавӑн пекех тума тӑрӑшатпӑр, илемлететпӗр малашне те. Халӑх ҫакӑнта килсе хӑйне кирлӗ пулӑшу илме пултарать яланах. Ҫӗнӗ прокуратура ҫуртне уҫни Каҫал тӑрӑхӗнче йӗркелӗхпе саккунлӑх тата та вӑй илсе пырасса шанас килет. Республика арӑмӗ Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ҫитес вӑхӑтра вӑя кӗрекен саккунсемпе вара пире гарант тытӑм паллаштарать. Руль умне ларас текенсен малашне эрехпе е наркотикпа айкашманнине ҫирӗплетекен хушма анализсем памалла пулать. Ҫӗнӗлӗх чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вӑя кӗмеллеччӗ. Анчах та хӑш-пӗр регионсенче асӑннӑ справка хакӗ 6 000 тенкӗпе танлашнӑран халӑх кӑмӑлсӑр пулнӑ. Ҫакна шута илсе Сывлӑх сыхлав министерстви ҫӗнӗлӗхе ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗччен куҫарма йышӑннӑ. Хыҫҫӑн анализсене водительсен пурин те йӗркепе килӗшӳллӗн памалла пулать. Ҫавӑн пекех микрофинанс организацийӗсен халӗ кил-ҫурта саклата хурса кивҫен укҫа пама юрамасть. Ҫакӑ малашне ултавлӑ лару-тӑруран пӑрӑнма, ҫуртсӑр тӑрса юласран хӑтарӗ. Анчах та ку пӗчӗк е вӑтам усламҫӑсене харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелекенсене пырса тивмест. Енчен те пурӑнман ҫурт пулсан, ӑна саклата хурса кашниех кредит илме пултарӗ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх. Халиччен чикӗ леш енчен килнӗ ҫынсен пирӗн ҫӗршывра пурӑннине ҫирӗплетекен хута кашни 5 ҫулта тӑсмалла пулнӑ. Чӳк уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен ҫакна пӗрре ҫеҫ тумалла. Ҫапах та урӑх ҫӗршыв ҫыннисен Раҫҫейре пурӑннине вӑхӑт иртнӗҫемӗн пӗлтерсе тӑмалла. Енчен те 2 ҫула яхӑн ҫакна тумасан пурӑнма ирӗк паракан хут хӑй вӑйне ҫухатӗ. Вӑхӑтлӑх пурӑнма ирӗк паракан хута вара малашне 6 уйӑхран пуҫласа 4 уйӑхчен пама йышӑннӑ. Ҫулсеренех хуламӑрта машинӑпа ҫӳрекенсен йышӗ ӳссе пырать. Ҫавӑнпах предприятисемпе суту-илӳ ҫурчӗсен умӗнче транспорт лартма вырӑн ҫитмест. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе Шупашкарта транспорт лартмалли 13 тӳлевлӗ вырӑн хута яма палӑртнӑ. Унтан пуҫтарнӑ укҫапа вара хушма вырӑнсем йӗркелеҫҫӗ. Иван Яковлев проспектӗнчи 3-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ электроприбор завод умӗнче кунсеренех машина чылай. Водительсене кунта автомобиль лартмалли вырӑн ҫителӗксӗр пулни пӑшӑрхантарнӑ. Ҫак йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе кунта машина лартмалли тӳлевлӗ вырӑн хута яма йышӑннӑ. Анчах машина лартма кунта пӗр енчен, сулахай енчен ҫеҫ пулӗ. Ку хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑннипе ҫыхӑннӑ. Машина лартмалли тӳлевлӗ вырӑнсем пурӗ хулари 13 ҫӗрте хута кайӗҫ. Вӗсем тӗп урамсенче вырнаҫӗҫ. Ҫакӑ 207 машина лартма май туса парӗ. Ҫӗнӗ машина лартмалли вырӑнсенче тӳлевпе тата кӗтмелли вӑхӑтпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем те пур. Малтан машина лартмалли вырӑнта транспорта 15 минут хушши тӳлевсӗр лартма юранӑ пулсан, халӗ электроприбор завод ҫумӗнчи вырӑнта 2 сехет таранах юрать. Мода ҫурчӗн, наци конгресӗн, ҫавӑн пекех Хӗрлӗ тӳремри урапа каруҫҫеле хирӗҫ. Ленин проспектӗнчи кӗсьеллӗ машина лартмалли вырӑнсенче транспорта пӗр сехетлӗхе тӳлевсӗр хӑварма юрать. Ытти вырӑнсенче вара малтанхи пекех 15 минут таран пулӗ. Водительсене ҫак йӗрке ҫинчен машина лартмалли вырӑнсен умӗнче вырнаҫтаракан информаци паллисем пӗлтерӗҫ. Вырӑнпа усӑ курнӑшӑн вара малтанхи пекех паркомат аппаратура тӳлеме май пулмӗ. Халӗ укҫана Че-паркинг, Пончору сайт, мобильлӗ хушӑм тата СМС урлӑ ҫеҫ ҫитерме пулать. Саккуна пӑхӑнса укҫа тӳленине ҫирӗп сӑнаса тӑрӗҫ. Пурӑнакансене вара яланхиллех явап тыттарӗҫ. Шахмат вӑййинче хӗрӳ тупӑшура пуҫ ватма, пӗлӳ шайне туллин кӑтартма тивет. Ҫӗнтерӳ патне ҫитес тесен ӑсталӑха кашни кунах туптамалла. Раҫҫей шайӗнче шкул ачисем йышӗнче шахмат енӗпе иртнӗ спорт ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерӳ патне чи маттуррисем, чӑтӑмлисем, анлӑ тавракурӑмлисем ҫитме пултарчӗҫ. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Тимлӗх, чӑтӑмлӑх, хӑвӑрт шутлама пӗлни шахмат вӑййисенче чи кирлӗ енсем пулӗ. Шахмат вӑййи ӑс-хакӑла ҫирӗплетет, шухӑшлава аталантарать. Ҫакна тупӑшӑва хутшӑнакан шӑпӑрлансем аван чухлаҫҫӗ. Кашнинех вӗсенчен ӑмӑртӑва ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмпа ҫитнӗ. Кӑҫал тупӑшӑва 250 шкул ачи хутшӑннӑ, хӑйсен вӑйне тӗрӗсленӗ. Кирек епле ӑмӑртура та хӗрӳ тупӑшу чи маттуррисене палӑртать пулин те хутшӑнакансене шахмат вӑййин уявӗ пӗрлештерет. Пӗр шухӑшлӑ тус-юлташсем тупни, ҫӗнӗ пӗлӳ пухни шкул ачисемшӗн уйрӑмах паха. Ҫӗнтерӳ патне ҫитме пултарнӑ хастарсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ, паха парнесемпе чысларӗ. Кӑҫалхи тупӑшура пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑнсене Мари Республикинчи ушкӑнсем йышӑнчӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара Шупашкарти 44-мӗш лицейра ӑс пухакансем тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ Шупашкарта Кванториум технопаркра та малашне ачасем пултарулӑхне тата ӑс-тӑнне аталантарӗҫ. Технологи тапхӑрӗ вӑй илсе пынӑ май ҫӗнӗ Кванториумра шкул ачисем робототехника, инженерипе техника енӗпе ӑсталӑхне ӳстерме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакансемшӗн паян пысӑк та пӗлтерӗшлӗ уяв. Шкул ачисем те, ашшӗ-амӑшӗ те ҫӗнӗ Кванториум уҫӑлнӑшӑн хӗпӗртеҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ технологи, электротехника ӑслӑхӗсене алла илме, паянхи пурнӑҫпа тӳр килекен ҫӗнӗ йышши хатӗрсем, тавракурӑма аталантарма пӗтӗм майсем пур. Ҫак объекта вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хута янӑ. Ҫӗнӗлӗхсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пахаларӗ, вӗрентекенсемпе, шкул ачисемпе хутшӑнчӗ. Ҫулталӑкне кунта 800 ытла ача тӳлевсӗрех вӗренме, пӗлӳ пухма. Пултарӗ. Объекта хута яма 100 миллион тенке яхӑн тӑкакланӑ. Ҫав шутра 75 миллион яхӑн федераци хыснинчен. 2020-2021 ҫулсенче республикӑра тата 3 технопарк цифра технологисене алла илмелли 2 IT-куб йӗркелеме тӗллев лартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шуклев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Малалла эсир ӑшӑ та илемлӗ тум ӑҫта суйламаллине пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Тумне кура кӗтсе илеҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Ермак ярмаркӑра туяннӑ тумтирпе сире яланах ӑшшӑн кӗтсе илӗҫ, тивӗҫлӗ хак парӗҫ. Илемлӗ курткӑсем, кӗрӗксем, вӑрӑмми, кӗски, тӗрлӗ тӗслисем пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Ермак лавккара кирек епле ӳсӗмри ҫыннӑн кӑмӑлне те тивӗҫтерме пултарӗҫ. Илемлӗ те шукӑль тӑхӑнма юрататӑр-и? Е меллӗ те ӑшӑ тумтир суйлас тетӗр-и? Ҫав вӑхӑтрах ҫемье енчӗкне кӑшт перекетлес шухӑшлӑ-и? Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн. Пикесем пирки ҫеҫ мар, Ермак арҫынсем пирки те шухӑшлать. Меллӗ те илемлӗ ҫи-пуҫа кӑмӑллакан арсем те кунта килӗшӳллӗ тум суйласа илме пултарӗҫ. Эпир ку лавккан пӗрремӗш хут килнӗ. Кунти курткӑсем питӗ хитре, илемлӗ, хӑйсен фасонӗпе, тӗсӗпе питӗ килӗшрӗҫ. Эпӗ хама валли тата упӑшка валли туянӑмӑр, меллӗ тата ӑнӑҫлӑ туянӑмӑр тесе шутлатпӑр. Хакӗсем хаклӑ мар. Моисеевсем хӗллехи тумтир туянчӗҫ пулсассӑн Нина Иванова ҫурхи илемлӗ ҫанталӑка илӗртӳллӗ замш курткӑпа кӗтсе илме хатӗрленет. Скидка тапхӑрӗпе усӑ курса вӑл перекетлеме те пултарчӗ. Паян магазина килтӗм, куртка хама валли тупса илме. Хама килӗшекене тупрӑм. Питӗ илемлӗ, килӗшӳллӗ. Цены те лайӑх. Тус-юлташсене те калатӑп, чтобы илччӗр ҫакӑн пек курткӑна. Мана питӗ илемлӗ, фигурӑна та кӑтартать пурне те. Питӗ, мӗнле каламалла, цены те лайӑхах. Илме хаклах мар. Ҫыннӑн тумтирӗ унӑн шалти тӗнчине уҫса пама пултарать. Хӑвӑрӑн илеме палӑртма, ыттисенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшатӑр пулсассӑн Ермак ярмаркӑна васкӑр. Вӑл Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Суту-илӳ центрӗ кашни кунах 10-ран пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлет.